Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTuber. Ada pengalaman nih, mau bagi-bagi pengalaman ya tentang cuaca pada hari ini. Cuaca tidak menentu ya, pasti kita akan terserang batuk, pilek dan lain-lain. Saya mengalami sendiri ya, bahwa untuk meringankan batuk ya dengan alami adalah kita harus mempersiapkan ya dengan secara alami obat-obat yang ada di sekitar kita. Yuk kita mari lihat obat-obat apa-apa yang harus disiapkan dalam membuat racikan untuk mengobati tenggorokan yang gatal. Untuk persiapan bahan-bahannya, pertama 1 buah jeruk nipis ya, dan kecap sedikit saja. Lalu kita menyiapkan pisau untuk pemotongan jeruk, dan sendok untuk mengaduknya, dan tempat untuk pemerasan air jeruk nipis. Mari kita dipijit-pijit dulu biar ada airnya ini jeruk nipisnya. Lalu kita potong dan kita peras ya. Peras ke sini ya, sampai mengeluarkan air jeruk nipisnya sampai banyak ini ya. Ini ya. Langsung kita peras. Ini sangat bagus ya untuk mengobati batuk yang gatal tenggorokan ya, untuk meringankan ya. Untuk meringankan kalau malam-malam nggak bisa tidur, kita bikin ramuan ini pasti bisa meringankan, mengurangi gatal tenggorokan, batuk. Kita tambah kecap secukupnya aja. Lalu kita dikocok-kocok begini. Untuk yang lebih bagus kita kocok-kocok lebih lama lagi ya, yang lebih bagus. Dan ini hasilnya, dan ini boleh diminum sedikit-sedikit ya pakai sendok begini ya. Hanya sekian tutorialnya untuk meringankan batuk yang gatal tenggorokan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.